A for apple, apple, apple bwthai. B for ball, ball thwngmani. C for cat, cat no hwno aming. D for dog, dog no hwno swi. E for elephant, elephant no hino mayung. F for fish, fish no hino aa. G for grapes, grapes no hino angur. H for hen, hen no hino tok. I for ice cream, ice cream chajaknai. J for jug, jug hwno twi nwngjaknai jug. K for kite, kite no hwno gurti. L for lion, lion no hwno singho. M for monkey, monkey no hwno mwkhra. N for nest, nest no hwno tokbothok. O for orange, orange no hwno komla. P for peacock, peacock no hwno moyur. Q for queen, queen no hwno rani eba isri. R for rose, rose no hwno gulap. S for swan, swan no hwno takhum rajaga. T for tiger, tiger no hwno mwsa. U for umbrella, umbrella no hino sati. V for van, van no hino van gari. W for watch, watch no hino yakni gori. X for Xmas tree, abono hino Xmas buphang. Y for watch, bono hino rung. Z for zebra, zebra no hino zebra. Hinkhe norok obono chajakhe hinkhe like khlaidi, share khlaidi, tei obono subscribe khainadi, bell icon bai click khaidi. Ani channel no teibo naidi tei swrwngdi, kaham kaham teibo tubui tongo nongni bagwi.